adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai Yêsu Khua pơđar brơi kơ ƀing ta. Ñu lĕ pô wai triu hiam. Pô wai triu hiam pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ khul triu. Ñu pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô đah mơ̆ ƀing ta hơmâo tơlơi hơdip hăng hơmâo čơnăp čơnăm. Ta rơkâo Khua Yang Adai hăng Yêsu Khua brơi kơ ta thâo hơmư̆ hiăp Ñu hăng hơdip tui tơlơi hiăp Ñu mơ̆n. Ƀing ta thâo hrơi anai lĕ hrơi Khua triu hiam mơ̆n. Amĭ khul jơnum mơyang kiăng ha čô amăng ƀing ta iâu laĭ brơi kơ pô akŏ ding phun Lêô 14, iâu laĭ brơi kơ pô ding phun hăng iâu laĭ brơi kơ ƀing pô ding kơna. Ta mŭt hrŏm rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ khul lu mơnuih rơhông pran jua hơŭt pơklaih kơ khăp Khua Yang Adai iâu. Khĭn pơsăn drơi jăn gum djru mơnuih mơnam amăng tơlơi hơdip pơkŏm pô. Ta mŭt hrŏm iâu laĭ brơi kơ khul đaŏ ƀing ta. Brơi thâo abih pran jua mŭt hrŏm hăng bruă yôm phan anai amăng tơlơi iâu laĭ. Hăng bruă ngă čơmah gum djru sang hrăm pơjing ƀing ding kơna.